ahhh amici miei piantate qui su mandra gaming il canale più cipoloni mediaval warfare del tubo ragazzi vediamo un po' oggi che cosa possiamo fare non siamo all'interno di un dead match ragazzi ma dovremo sfondare tramite con la riete le porte del cattivissimo re perché noi in questa partita siamo più cattivi non dobbiamo difendere nessuno dobbiamo uccidere dobbiamo sovverchiare la situazione e soprattutto inforchettare i nemici che stecca che mai dà chi è ferma vieni qua vieni qua stronzetto dai che spignete a starcere spignete regà spignete regà tutti quanti spignete dai cazzarola dai spigni dai che c'è sto io qua la partita è cambiata ragazzi la partita è cambiata è arrivato il mandra ma che cazzaro adesso sfondate quella morta infame ok dai dai il mandra l'inforchettatore oscuro si è massimo ho detto è partito un furmine regà è partito un tono è partito un tono è partito un tono no un tono è partito un tono dai regà dai regà che gliela potevo fare forza dai migliacco tu sei inviato in forchetta vola bello ah bravo bravo mio amico zeche aspetta amico mio ti difendo amico mio pom pom ah mi vedi che liscio tusonella ricorda mi vedi questo sta zitto come oggi ah sta zitto ah senti come sali di infame adesso te faccio perdere la voglia di ridere bello te faccio ambe dice pure il john snoo un campo ah mega rotto post partita nooo da un forchetto sta zitto aspetta amico mio ti devi levare però perchè io ti do un forchetta vieni qua che fai scappi ma che fai scappi da mandare qua stupido john ah non ti è piaciuta l'inforchettata dai regà spingiamo regà chi è questo? è un nemico? ah vedi a chi è in giro john snoo una forchetta di tre con la roccia dai regà spingite sta a fare forza dai regà ancora push push l'olio bollente regà mamma mia l'olio che brutta morte l'olio bollente regà nooo rutto malefico benvenuti qui su cifarri rutto moderno medieval warfare oddio sono troppi regà sono troppi regà dai eh dai lancia contro lancia merdaccia ah eh attento te sponno te sponno oddio scusa ho dato una sacca mia da bravo l'hai fatto con le mani mia l'hai fatto yeah aspetta spesso senza stamina fermi scherzavo regà scherzavo aia pezzo di merda te sponno te sponno bravo voi ammazzate lì per conto mio yeah oddio scappo oddio no mandra resistivo essere collegioso fino in fondo chi è là ah no ma ha ammazzato un amico mio ciò io credo obiettivo completato usa la rete per fare pezzo si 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 l'hiamo sbragato ok l'hiamo sbragato guarda che l'hiamo fatto qua si si f1 per rinascere i cancelli del castello si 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 e tagli che ci siamo aia tacci tua ma che cazzo che mi ammazzate che spiega che è successo? che è successo? non lo so che è successo ma non importa non sono morto mi ha dato una tazza ma cagnata verso il re vogliamo la testa del re senti come sa ridono lo voglio uccidere io lo voglio uccidere io lo voglio uccidere io lo voglio uccidere io fatemelo ammazzare a me fatemelo ammazzare a me aia aia dai no ma così siamo tutti ma così siamo tutti capaci no dai non è possibile raga io non ci sto a questa cosa non ci sto e fatemi responare subito a te io a te ti ammazzerò brutto re del kaiser vieni qua andammo raga andammo raga sbrigamose se dovemmo sbrigare levatevi le dovete levare ah ragazzi che proprio ma ve l'ho detto tra un po' esce l'espansione dei cipari raga sarà il delirio sarà il delirio ragazzi sarà il delirio ci saranno samurai spartani romani il delirio ragazzi il delirio ragazzi io ve lo dico subito sarò uno cioè essendo stato credo uno dei primi ad aver cominciato civarli in Italia sicuramente sarò una di quelle piccole colonne che porterà avanti anche l'espansione ragazzi aia ammazzalo bravo l'hai fatto con le mie mani l'hai fatto datemi il re ah bello l'hai fatto liscio hai fatto liscio hai fatto non vedi che lisci che hai fatto ma sei peggio di me sei vieni qua no no come hai fatto come hai fatto PM a me a me tre ma tutta la cunf a me tre ma dai il re devi morire devi morire no sei un po' insanguinato eh gliela voglio dargli la forchetta sul culo che lo ammazzo fatemegliela da fatemegliela da la forchetta da pomo zing una puncicadella sulla chiappetta a destra dai a modo punturina ma non ti faccio niente giuro fidate ragazzi adesso punto sul re punto sul re Direttamente sul re Vado sul re Vado direttamente sul re Vado sul re Allora devo scendere da qua Ok senza ammazzarti possibilmente Allora mo la devo prendere Aia ci stanno dei nemici Giusto ma no Ma come Si Si stavolta avuto si Si mi frega Si si sei stato cattivo Chiunque tu sia non mi interessa Può essere pure che mi hai ammazzato Sta vincendo il no Ah vedi lo vogliono espellere per team damage Perché non è buono Non è buono andare ammazzati ai personaggi giusti Vediamo un po' se le scacchiappallo Eccola sta là sta là regà sta là Sta là regà vado dritto per dritto regà Non me ne frega un cazzo di nessuno regà Vado dritto per dritto Questi vanno fai centurioni ammazza che stecca Bella regà Bella regà Ammazza io era belli Boom Boom Gli ho data Gli ho data una forchettata qua regà Gli ho data una forchettata So sicuro che gliel'ho data regà Gli ho data qua Non so come ha fatto a sopravvivere Ma una forchettata gliel'ho data Proprio Zink Ok regà Ok regà state qua Do' andate qua Do' andate? Do' andate eh? Attenzione Attenzione Allora io me lo faccio qua così Vado tranquillo così Aspetto che questi qua vanno E poi vado pure io Così Così regà Vado così regà Dribbling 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 Boom State zitti Merdacce Lo sfondiamo sto re Lo sfondiamo sto re Lo sfondiamo Porca puttanazza Fatemi entrare Fatemi entrare Lo voglio uccidere Io quest'ora è schifoso Datemi re I want the fucking king E se lo Aspetta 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 Non lo pieto al centro sto giro regà Vado verso il centro regà Quanto ci abbiamo ancora? 8 minuti 8 minuti Questo Questo se sbraga regà A voglia Ken se sbraga Se sbraga Se sbraga Se sbraga Se sbraga Oh sbrago Boh ammazzo Ammazzo Quello ok è posto Ok Attenzione Attenzione Questo è un nemico Questo è un nemico Sti cazzi Yeah Guarda Come oggi Ah Top 3 Te l'ho parata Te l'ho parata Cornuto Sta zitto Sta zitto Ah No Ah Tacci tua No Non devo Non devo Oggi sono cattivo Dico De sì a tutti Sì Vattene Vattene Sai in sesci Non me ne frega un ceppo Vai Mo gli fanno il culetto Gli fanno il culetto Gli fanno il culetto Gli fanno il culetto Eccolo Guarda là Guardalo là come invitante nella sua forma Guardalo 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 Mo gli ha vado a dare la forchetta da sulle chiappe Fermate Sbravi Prendetemela con lui Guarda Tacci vostri Dai Gli fatevi sotto Non ho paura Tacci vostri Ma Regà Mi hanno sbragato Oddio Erano tre Ok Ok Se mettiamo di qua Andiamo tranquilli Tanto non ci vede nessuno Bravo Tu copri me Copri me con lo scudo Dai copri me con lo scudo Copri me con lo scudo Vai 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 che gli fa mercuro Vai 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 Ok copri me E copri me stupido Vedi vi copri Sono il protagonista Dai Ammazzatelo Ma come fa non mori questo Ma io dico ma un bel headshot Un bel headshot Headshot a re Tu me vuoi via Tu me Ammazza che non vale Regà Regà Non vale Regà Siete stronzoni Proprio Miracle blade Ah no Non ce l'ho Sì che ce l'ho Miracle blade Miracle blade Miracle blade Un faccia rete No niente No non si fa Guarda quello Con i pugni Con i pugni Le mani Ma non Non mi Non mi fermerete mai Non mi fermerete mai Eh non mi fermerete mai Fermo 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 Ah Dai Non fare troppo simpatico Ok Oddio scusa Vai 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 Arrivi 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 Lo dobbiamo sbragar Evitata la freccia Aia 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 Fermi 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 Ok Me ne posso Dai Dai Fatte sotto Eh c'hai paura C'hai paura Maddo No non è possibile Regà Ma no No adesso basta Adesso basta Eh no Fumogena Non mi serve Eh Arciere No non mi serve No Non posso Cavaliere No Il guerriero Oh Questa che brucia Devo prendere Questa che brucia Devo prendere Giara d'olio Tutteggiare d'olio Ragazzi Tutteggiare d'olio Bisogna usare Adesso io vado lì Lo brucio Lo brucio Adesso io vado là E mo te brucio Adesso io ti brucio Re Ti brucio Ti brucio Tiè Eh dai Ah Ma fa un panicato Eh Eh merdace Allora Che cosa vuoi fare Stupidi Siete stupidi Fa un panicato Eh Adesso Ditemi Ditemi Che ce l'abbiamo fatta Ditemelo Che ce l'abbiamo fatta Dai Un'altra bella Giara d'olio D'olio E li sbraghiamo tutti Li sbraghiamo tutti Dai che faccio strike Adesso Faccio strike E li ammasso tutti Li ammasso Li uccido tutti Dai Dai Giara d'olio Dai Sì sì Via Via tutte le seghe Che ci teamkillano Dai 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 Allevatevi Brava Brava Sì sì Sminuzzateli Vai Sì sì Scappate Dai Dai scappate Allevate Allevate Aia No Ma allevate Te levi Dal cavolo Vai con la giara Vai con la giara Gli scattirai Io dico Se non ci avesse Cioè Se tutti ci avessero avuto La mia stessa idea Avremmo vinto Eh Dai Su Gli spari Cinque giara Le togli insieme Le togli insieme Re muore Come fa A non morire Dai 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 Via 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 Andate Siete stupidi idioti siete Siete degli stupidi idioti siete Dovevate tirare ma state mezzitti Dovevate Dovevate assolutamente Tirare le giare d'olio idioti Siete degli idioti siete Stupidi stupidi I pugni nelle mani I pugni nelle mani I pugni nelle mani Il video di oggi finisce qui Se il video vi è piaciuto Un bel pollicino su commentate il video Condividete il canale iscrivetevi alla fanpage Su facebook ragazzi Io vi auguro una buonissima giornata Purtroppo l'attacco al re è andato fallito Ma ci rifaremo la prossima volta ragazzi E se non mettete mi piace Siete dei ceppi che non ardono Ciao